Davies yn ddiweddarach, a mae Gavin Townsend o'r diwedd yn chwythu chwiban i ddechrau'r gêm yma rhwng Met Caerdydd a'r Derwyddon. Derwyddon yn ei crysau gwyn a du, Met Caerdydd yn ei maroon, a gallai gadarnhau bod e'n bosib gweud y gwahaniaeth rhwng y ddau tîm. Emlyn Lewis fyna'r mae'n nôl gyda Bradley Woolridge wrth i ochr e. Ni weld Bradley Woolridge diwethodd y fe chwarae, sgorio i rwyd ei hun yn eiliadau ola y gêm yn erbyn Caerconna. Derwyddon sarmeddiant i ddechrau'r gêm yma. Lled iddi at Mooney ar groesian do fewn. Emlyn Lewis! Am gamgymeriad yn syth i gefn y rwyd. 20 eiliad oedd wedi mynd ar y cloc cyn bod Emlyn Lewis. A gol i rwyd ei hun i roi Derwyddon ar y blaen. Davies nôl oedd y Met yn hedfan yn y gyngred, ddim wedi colli. A nawr y Derwyddon sy'n hedfan, wedi ennill 4 yn olynol. Mae yna lot o amser i fynd, mae angen i'r chwaraewr y Met aros. Mae'r bêl yn dod fewn at Jordan Lamb! Wel, o'n i'n gweud bod angen i'r Met dechrau gelio mwy a'r cyd chwarae'n dechrau gwella. A'r bêl yn dod fewn at Jordan Lamb, mae'r ergyd angen bod yn well. Met sydd wedi chwarae gorau ar ôl yr ergyd gynnar na. Ond, hanner cyfleoedd maen nhw wedi creu hyd yn hyn. Jordan Lamb allan at Elliot Evans. Fewn i'r canol, mae Will Evans yn mynd at costi pella at Dion Phillips. Ergyd dda, ergyd isel. Mike Jones yn un dda i gadw i allan. Cyfle da fyna. Lewis ar tabled hir. Will Evans yn trio flicker man. Baker, am gol gan Chris Baker! Am ffordd iddo nôl mewn i'r gêm yma. Met yn union i'r sgôr. Wedi just dros 5 munud ar 20. Ail gol Chris Baker y tymor. Ac am gol. Ydy'r Met yn gallu cymryd y blaen am y tro cyntaf yn y gêm yma. Derwyddon sy'n torri. Trio gwrthymosod. Oedd y droi na'n uchel. A Pritchard yw e, sori. Yn cael bach o cyffyrddiad ar pen Emlyn Lewis sy'n hefyd ar lawr. Yw Gavin Townsend yn mynd i cael carden goch i Pritchard am y droed uchel. Wel, wir. Mae Derwyddon mynd i orfod gorffen y gêm yma gyda 10-10. Will Evans, troi ar ochr y Cwc Cosby. Trio cael y bêl fewn. Yn codi ddi, Dion Phillips. Nai Marsan unwaith eto. Baker! Wel, Baker unwaith eto bron a sgorio gol debyg iawn i'r un cynta. A dehangfa i 10-10 y Derwyddon. Neil Ashton. A'r gic rydd yn syth at Will Fuller, dath yn dda i ddod mas a galw honna. Camgymeriad gan Edge, Will Evans. Will Evans yn mynd o gwmpas Nai Marsan, oedd Nai Marsan yn dilyn. Cyfle nawr i Elliot Evans! Off at postyn a mewn! Am gol gan Elliot Evans! O weledigaeth i weld bod y cyfle yna i ergydio. A dim gobeith i Michael Jones gael ei law at honna. Nai Marsan. At Ramirez Haworth. Nhw'n cyfuno. Arsan. Arsan yn mynd. Will Fuller. Ddim yn casglu honna. Ddim yn dal mlaen honna. Ond mae'n gicio'r smotyn. Gavin Townsend yn pwyntio at y smotyn am y drosedd. Cyfle hwyr fan hyn i'r Derwyddon achub pwynt. Alec Modimu. Arbediad gan Will Fuller. Arbennig gan y golwr. O'n sicrhau bod nhw'n aros ar y blaen. A Ramirez Haworth ma'n yn dod. Gorfod troi. Dim ffordd mlaen. Modimu. Yn llithro mewn yn gas at Dan Spencer. Mae yna garden coch arall yn dod. Mae chwaraewyr y Met yn gandryll.
Oedd y tackle ni'n cas. Modimu am adael y a gadael y Derwyddon gyda mond 9 chwaraewr. Yeah, I won't like to go too much into certain things. I haven't seen things back on videos, etc. We've had quite a lot of chances. They keep made a lot of saves. But there's one thing we promised him, promised Christian this morning. It's his birthday today. So we all promised him 3 points. And it was the biggest thing in there. And his son came in just to give a little bit of team talk at the end as well. Hugh Griffiths, oedd yna tipyn o ddrama yn y gêm na o dechrau i'r diwedd. Beth o ti'n meddwl ohono fe? Wel, dwi'n meddwl nhw oedd yn cwyno hanner cyntaf am y dyfarnwr ac ni yn yr ail hanner. Mae di newid y gêm heddiw ac yn ffodus siw braidd mae'r ddau dîm yn siarad am y dyfarnwr am cyfa am y gêm. So, mae'n anodd oedd y gêm yn weddol. Oedd yr un Alec Madimi yn sending off, dim problem efo hwnne, a mae'r cyntaf di newid y gêm. Have you got an update on Christian Edwards? Yeah, spoke to him this morning, quite a few of the boys as well. He's messaging the boys as well. He's back at home now. He's on the mend, so everything's comfortable with him. And just to thank all the Welsh teams, Premier League teams, are actually wishing him good luck and getting back on the mend as well. So it's nice how well thought of he is within Welsh football.